Якутскэнерго генеральнай директора Алексей Стручков Томпо Таатта улуустарыгар үлэлээтэ. Салайааччы тустаах идэлээх дьону кытта көрсөн кэпсэттэ, тэрилтэ материальнай-техническэй базатын туоһуласта, итиэннэ инники соруктары торумнаата. Өрөспүүбүлүкэ биир улахан тэрилтэтин бас-көс дьоно кэлбиттэринэн коллективы кытта атах тэпсэн олорон сэһэргэһии тэрилиннэ. Тааттаҕа уот ситимин көрөр-истэр тахсыбыт харгыстары уталыппакка туоратар эбээһинэстээх дьон үлэ сүнньүнэн ыйытыыларыгар чопчу хоруйдары ыллылар. Ааспыт сайын улахан үлэ ойуур уотуттан эмсэҕэлээбит тирэхтэри уот ситимин чөлүгэр түһэриигэ туһаайыллыбыта. Быйыл улууспут икки улахан нэһилиэгэр күүстээх үлэ ыытыллара былааннанар. Онно улахан баай үлэни байаҕа барыахтаах. Онно реконструкция ВЛ-04 киловольт. Ону ытык көлөйө саҥалыахтаахпыт. Онно улахан линияларга 35 киловольтаах эмиэ по плану үлэни бара тураҕа. Иисус онно эмиэ. Он оборудование и на подстанциях эмиэ онно же хайыахпыт, үлэлиэхтаахпыт. Тэрилтэ үлэлиир дьиэтин-уотун, атын эбийиэктэр туруктарын сырыы биир сүрүн соругун быһыытынан барытын болҕомтоҕо ылан көрдүлэр-иһиттилэр. Манна даҕатан эттэххэ, чугас эргин сылларга саҥа гараж үлэҕэ киирбит, хонтуора уонна диспетчерскэй сулууспа дьиэлэригэр сөргүтүү, тупсарыы үлэтэ ыытыллыбыт. Ол эрэн тутуу сүрүнэ аҕыс уонус тоҕус сыллардааҕы буолан, эбийиэктэри саҥардыы боппуруоһун үөрэтэн көрөн чопчулуохтара. Бэйэл көрүкүт, конечно, бу барыта аҕыс сылларга тутуллубут объекттар буоланнар, онно бу подстанция биир эрэ трансформаторнаах, резервный трансформатор оһох, ПСКлар эмиэ хаҥа буолбатахтар, улентан бу вопростары биһи комплексно үөрэтэн, көрөн баран сөптөөх дьаһаллары ылыахпыт. Норматив быһыытынан диспетчерка улууспа төрт буолбакка биэс диспетчер баар буолуохтаах. Бу вопроһу биһиги оттон эмиэ өссө биирдэ үөрэтэн көрөн, оннуттан бу атын рестор штаттарын көрөммүт бу уларыты киллэриэхпит штатнай расписанияҕа. Алексей Стручков салайааччылаах рабочай бөлөх салгыы Чурапчы улууһугар үлэлээтэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.